marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, martua maakan na mauas malemida hati goran, ay pabusurod do nasida, martua maakan na yastoddi, ay daun nasida do debata. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, amanami saliling nililing na, asiniroham do na mangaramoti hami siyan naselaon, rasi rasa nuaing, jala asiniroham do na mangalehon barita na ulii, gabe hanguluan nami, saya si maroham, saya buhay marohanami jala lehot todim na badiay, asa huwatu si hami sudepa nugunogum, dohot pabahenanmu na balgay, paiyan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonak kami, jala lami baru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata epistel di partangyangata bornginon imana tar suratnya Apostel Paulus mandapoton si Pilemon bidusada mamuka sian ayat walu sahat ro di ayat 17 tajahama marsikat soring di ayat 17 non rap mahita majahasa oppe godang donian hiras nirohaku di bagasan Kristus mangaradutton natamatuho alai alani holong nirohai tagonam maau mangelek-elek nunga songoni au Paulus naung matua jala tarinhot nuai alani Kristus Yesus asa huele-helek maho alanya nakokku si Onesimus na hutubuhon dina tariho tonau naso marguna do ibana na jolo diau alai nuai marguna situtu do diho nang diau na husuru do ibana mulak tuho doson rohakku do ibana huetong naeng dunia tiopoku ibana asa sikapmu ibana pature-turehon au dinarate au alani barita nauli alai dang olo au mabahen agia aha anggo sosian pamotoammu asa unang songon naso terjua dengan basamu naing masian lomo ni roham atiki alana ubahen nasira ibana sangobas yako asa gabe saleleng na ibana diho dada be naposom ibana tung lobi sian naposo songodongan nahina holongan lumobi diau lambehama diho mangihutton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dietong hoau dongammu jakon maibana songon au olat nido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredde mahita. Sai ma purus maho
Pangyang Mahita, alia manami na di Banua Gijang, nang tumangihon hatap pami, tongos matodim todi porbadiai, asahuat tusihami, hatam nanaing begion nami. Amin. Horasma dihamuna amanami, inanami naposo bulung, dohot akayanakon nami sikola minggu. Harap do rohanami di bagasan hahipason hamuna saluhutna di dia penuaing maringanan. Alani hujahahon mahatani debata di partanyangata di bagasan bornginon. Dungi tuat ma si Simpson tutimna. Gabe di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Jadi nakok maibana muse asa di babua tu amana dohot tu inana. Ninna do adong do huida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Ope saya buat hamuma ibana bahen colmaku. Alai ninna amana dohot inana matu ibana. Dangadok kuroha di tonga-tongani boru ni hahanggim. Manang di tonga-tongani sadok homta. Bai jolmam ubai tunglau ho mabuat boru sian halak Palestin. Akan namar hulap. Jadi ninna si Simpson matu amana. Ikon ibana buaton mudiau. Ai ibana do hasoloan ni rohaku. Alai dang diboto anggona torasna. Tuksian Jahoba doi. Ai mengalului parbosira do ibana do pakalak Palestin. Ai tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui. Simpson pergi ke Timna dan di situ ia melihat seorang gadis Filistin. Ia pulang dan memberitahukan kepada ayahnya dan ibunya. Di timnya aku melihat seorang gadis Filistin, tolong ambillah dia menjadi istriku. Tetapi ayahnya dan ibunya berkata kepadanya, tidak adakah di antara anak-anak perempuan sanak saudaramu atau di antara seluruh bangsa kita seorang perempuan sehingga engkau pergi mengambil istri dari orang Palestina, orang-orang yang tidak bersunat itu? Tetapi jawab Simpson kepada ayahnya, ambillah dia bagiku sebab dia kusukai. Tetapi ayahnya dan ibunya tidak tahu bahwa hal itu daripada Tuhan asalnya. Sebab memang Simpson harus mencari gara-gara terhadap orang Filistin. Karena pada masa itu orang Filistin menguasai orang Israel. Ido sahatna. Adong do kebiasaan ni natoras manang orang tua molo marsakap manang molo berencana anak manang boruna bei lau menikah selalu do dipamanat jala selalu do disukun buruaha do Kristen do apakah dia keluarga baik-baik, bagaimana keluarganya. Totu sian padohani patuduhon holong ni rohani natoras tuyanakon dipamanat unang salah pilih, apalagi soal pasangan hidupnya. Edang lo mo rohani natoras gabe dang langgeng parrumah tanggau ni akai yanakonna.
Hamu damang doho dainang songoni ma na niulahon ni na toras ni si Simpson di na adong buah-buahna baritana bahwa ibana nang manguli alai di luar ni bangsa Israel. Didok bahwa boru ni halak Palestina mabegay pasti do tersentak, pasti do tersonggot. Idu mana molo tabereng di bagas saturpukon dia ya tolu dan ngado kuroha di tonga-tonga ni boru ni hanggim manang di tonga-tonga ni humta baik colmam ubaik tunglau huma boru sian halak Palestina. Jadi ini nasi Simpson ma tua mana ikon ibana buaton mudiau ai ibana do hasoloan ni rohakku. Siapa doha ni hata ikon itu adalah merupakan paksaan. Merupakan paksaan ikonido diau ambillah dia sebab dia adalah kusukai. Dan peduli ibana. Ahanani suarahon ni natorasna. Dan peduli be ibana di si. Dan peduli be ibana di aturan-aturan yang sudah ditetapkan bangsa Israel. Na penting ibana menikah. Jalaboru ni nasian Palestina. Bisa saja mungkin perempuan itu adalah perempuan yang cantik. Dan memang kalau kita lihat dalam sejarah Palestina adalah satu perempuan yang bernama Delilah yang sangat cantik. Lalu membuat kecantikan itulah lalu dia melanggar. Padahal sudah jelas-jelasnya ada aturan yang tidak bisa di luar bangsa Israel. Dan jadi homar todong tunasida borum dan jadi lehonomu tu anakna jala borum dan jadi buatonmu di anakna. Itu jelas dalam 5 Musa 7 ayat 3. Janganlah juga engkau kawin mengawini dengan mereka. Anakmu perempuan janganlah kawin berikan kepada anak laki-laki mereka, ataupun anakmu perempuan jangan diambil mereka. Itu kita lihat dalam begitu jelas Ulangan 7 ayat 3. Ima alasan na parjolo, makanya nasodong beharo boru ni hala Israel. Seakan-akan memang kalau kita gali sejarah bangsa Israel memang agak mirip tradisi. Nihita halak Batak. Nasodong beharo todokta, nasodong beharo boru ni tulangmu buasa maikon di luar ni bangsoon. Imana parjolo napaduahon naboy tabereng alasan napaduahon begitu jelas bahasa na torasna seakan-akan hirana melarang ala memang bangsa Israel tu halak Palestina bermusuhan do. Itu mana didokon karena pada masa itu orang Palestina menguasai orang Israel. Jadi karena pernah bermusuhan seliling 40 tahun, pasti do. Bagaimana respon seorang ayah atau seorang ibu yang mengatakan bahwa saya harus menikah, tetapi di luar bangsa kita. Lanido damang doho dainang kalau tabereng di bagasan turpukon, bahwa memang pengalaman-pengalaman ni bangsa Israel pada saat itu adalah bisa dikatakan mengalami kekacauan. Tidak ada pemimpin. Jadi namanya kalau tidak ada pemimpin, ya melakukan sesuka hati, sebebas-bebasnya semau gue. Alai di keadaan nasongonon ma na cukup memprihatinkan
Roma de bata, marhite suruh-suruhannya menyampaikan suatu nubuatan. Madapoton sada keluarga Manoa. Satu keluarga Manoa yang istrinya pada saat itu adalah mandul, tidak mempunyai keturunan. Ngalai dilehon debatama sadada danak di ibana. Kalau tabereng di jolo ni turpukot di dok dungi di ida boru ima suruan ni Jahoba nama dok tunasida ida ma nahol doho anggonwaing jaladang tubuhan anak alai gabe-gabean maho jala tumubuhon anak sada. Itu adalah bentuk tanda halongangan nanaing patupau ni dibata untuk menyelamatkan bangsa Israel. Habakuk 13 ayat 3 sampai ayat 5 kalau kita lihat di situ. Jadi tubuhan anak namargoar Simson. Simson adalah merupakan halongangan, artinya adalah halongangan ajaib. Ay luar biasa do. Mulai sian haso sorangna, luar biasa do kekuatan ni ibana na mampu membunuh singa, na mampu marporang maradopon bangso yang lain. Jadi cukup terkenal do ibana alani hagogoon ni ibana mabahen berkali-kali melawan musuh tetapi tetap menang. Alai termasuk nagogo do ibana, alai gagal do ibana, aladang setia tu debata, aladang diulahon, ulahonna songon panguhum. Lalu apa yang terjadi? Palestim memakai istrinya mencari kelemahan. Di dia do kelemahan ni si Simsonon, jala di dia do hagogoon na asaboy di taluhon. Sekali dua kali gagal do. Alai namanya seorang istri yang lebih mementingkan bangsanya, dia akan berusaha dan tidak tinggal diam bagaimana supaya membuka rahasia kekuatan Simson. Diperalat mak istri nai. Akhirnya ahana terjadi. Seorang istri membuat dia gelap mata sehingga karena bujuk rayuan itu lalu dia mengasih tahu bahwa kekuatannya adalah di rambutnya, tidak bisa dicukur, tidak bisa dipotong. Itu yang pertama kekuatannya. Dan yang kedua, dang boy minum anggur baik yang sudah bercampur. Dung dipabuai terus mago mak kekuatan ay dicukur mak. Dungi dipasahat ma tu bangsona. Dung dipasahat tu bangsona ahana terjadi. Ay dangadong behaguguon ni ibana. Dungi ditali ma ibana. Dung ditali dipikir ibana dope masih disi kekuatan ni ibana, tetapi Allah sudah mencabut kekuatan dia karena dia mengingkari janji. Nah terakhir memang mate do ibana alai torop do namate halak Palestim lobi 30.000 halak. Damang dohok daenang memang molo sada halak Kristen, sada pemimpin memang ikut saya terus menerus do jagaon karakter, dipelihara karakter,
Jangan karena seorang wanita, jangan karena ingin memiliki. Karakter itu harus dipelihara. Jangan karena ambisi, karena nafsu, lalu dia mengorbankan apa yang diberikan Tuhan kepada dia. Akamanga kainang hupikir sada pembelajaran nama saya Argado turpukon nang tuaka sudut nau poso. Molo mangaririt sada boru naing jeli. Molo naing marhasohotan sada boru naing jeli. Jangan karena ketampanan, jangan karena dia merasa nyaman, tetapi begitu pentingnya sebagai halak Kristen. Martangiang, marpanukun, apakah ini yang menjadi titipan Tuhan, menjadi pasangan hidup saya? Alania pernikahan, perkawinan bagi orang Kristen sekali dalam seumur hidup. Ikon sai suatonot tadui. Songon natoras sita iko sai suatonot tadui tu akka sudut nauposo. Alaniaha pernikahan boy doi gabe songon sorga. Molo boy di tonga-tonga ni keluargai saling marsiatusan, saling melengkapi. Jupang hasadaon, seia sekata. Alai boy do keluarga neraka, molo sadong be marsiatusan. Gabe jupang madisina saling masih intipan. Alanido bahasa bahkan merupakan tantangan tersendiri do dihita halak Kristen di zamanon. Gudang nain wain. Akasudut nauposo dalam perceraian. Alania hadui. Karena dia tidak memahami bahwa pernikahan itu bukan hanya menghindari kesepian. Alai pernikahan ini ikon bertanggung jawab. Dan sesaat idona. Jadi bolarong madokon bahwa memang cinta itu buta nina itu yang merupakan satu masalah. Pernikahan bukan hanya perasaan, tetapi harus ada di sana komitmen. Kalau pernikahan diawali dengan punya komitmen, jauh lebih bertahan ketimbang dari perasaan. Alanido di rumah tanggai harus dibangun, dijaga, dipelihara. Jalan narikot ikon yakin hita. Ai pasangatai jodoh nasihat Tuhani. Si lehon-lehon di Tuhani. Bagaimanapun carana manang na di patongo-tongo pai manang dengan cara apapun ala ikonadong dosuan di bagasan rohatta asa boy langgeng keluarga bahwa itu adalah jodoh rokap na pinasahat ni debata molo sosongonido ba memang bolorong masalah betordonon na do olo do songoni mungkin nakapengalaman ropani nama bahen pembekalan pranikah. Jadi longang sipata begitu megahnya dibikin pernikahan ala itu lu bulan o pak bulan ngadong aka persoalan dungi molo didapoton aka hamba Tuhan ama ido kami berbeda, kami banyak perbedaan, kami tidak cocok, kami tidak saling mengerti, sudah berusaha tetapi perbedaan kami banyak. Berbeda bukan berarti tidak jodoh. Itulah pemahaman yang salah. Memang berbeda dong. Tidak ada yang sama. Sedangkan yang kembar pun berbeda. Apalagi yang bersuami istri.
latar belakang dari rumah sudah berbeda, pendidikan sudah berbeda, selera sudah berbeda, cara berpikir laki-laki dengan perempuan berbeda juga. Perempuan, gumodang do perempuan memakai perasaan, tetapi kalau kaum Adam selalu memakai logika. Alai biarkanlah di perbedaan ini asagabe ulisa luhutna. Perbedaan bukan berarti tidak jodoh. Jadi kalau berbeda, lalu bisa sah-sah saja mengatakan karena kami berbeda untuk itu. Suami saya harus saya ganti, istri saya harus saya ganti. Atau bercerai aja, tidak ada kamus di dalam kekristenan seperti itu. Yang mau dirubah bukan perbedaan, tetapi cara berpikir seseorang. Cara berpikir itu yang mau dirubah. Dan di perbedaan ini letakna. Apalagi kita halak Batak. Ay siadong do konsep na selalu tapegang. Sudedo boru ni raja, sudedo anak ni raja. Tohomai, kita semua menjadi anak raja, boru ni raja. Tetapi kalau kita benar-benar sedohonok kudoau, boru ni raja, HP di keluarga pe dang masyajuan. Dohonok kudo boru ni raja awalai Holanda mengintip hakurangan kesalahan pasangan. Alanido suami istri dalam pernikahan bukan menjadi sama. Aido kan? Ai seringgot kita tu acara pernikahan. Pernikahan bukan menjadi sama, tetapi untuk menjadi satu. Itu. Molo itu saling melengkapi ma, saling menghargai ma di tonga-tongan ni rumah tanggai. Dung terjadi songoni keluarga na terpasu-pasu ma, bongok ma debata, ma masu-masu keluargai jalahita pe gabe pasu-pasu tu halak na asing. Amin martangiang mahita. Muliate ali Tuhan dihatam nang hubege hami. Paingot tami asa setoktong marpos niroha tuho. Pasu-pasu keluarga ni halak Kristen. Di dia pe maringanan. Gabe keluarga natar pasu-pasu. Jala silehon pasu-pasu. Amin. Maret demahita sian nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 3. Seguro
martang yang mahita. Puji-pujian hasangapo madiho ali Tuhan, disudi dengan basa menang asingi roham. Na mga ramuti hami, mangudut hosanami sahat roditikion. Boy hami rap marparsaura di tonga-tonga ni partangyangan na pinatupa ni huriamon. O Tuhan, odo de batanami, akasakap na uli na denggad do di patongok ko Tuhami. Hatam nong sahat di tonga-tonga nami, paingot to kami. Naso tamahia kami, di jakoko gabi anak komu. Perdosa do kami alay marhiti Yesus, di jakoko kami Tuhan, dapotan hanguluan na manotong. Alanita mama kami tutu masih jakonan. Tumpe si patah suhar, di perdalanan ninggulu namion namasa. Alay marpanupak tunadeng kadoi diakka na marhasa tiyaw tuko. Atau pasu-pasu mahami sa luhuna. Asa tamahami Tuhan masih hahulongan. Unak kola diri nami tutu nahuharik koto kami. Tuhan, pasu-pasu maperdalanan ni huriam HKBP Pekanbaruan. Na nihubasan niya kapanggulanagok parhalado kapigaway di kator nang di lapangan. Asa homa napasadaho kami di bagas sa tangyang masih tangyangan. Tuk nasa narikot di tonga-tonga di perdalanan ni huriam. Merhitiho na madas-das karwas ni huriam. Seringgas martangiang maduho tiyak kapartangyangan ng kaparmingguan. Huhut diingot madok mauliati tuho Tuhan. Si pasahaton na tuhara jaumi. Di tonga-tonga ni perdalanan ninggulu na si ganupari. Lumobi makarwas si huriam na tungod di bagas sa parsahiton. Saya si maruha mamang. Naong sakit manahon. Na tungod di bagas anak kaperawatan di rumah sakit nang dia kabagas na pe. Aksi maruha masasay makirim di hamamalum na syakoy. Surdu konomu tangamu na sulabohi majama pamatang na sida. So ni manangaka na marsitawono na mardangol na marukil. Boy peyalan yak ka ekonomi na lamaul. Alan yak ka persoalan dia ka parumah tanggao, pari anak konon. Tekana dia ka ulaun nangaka usaha pe. Tuho mahami Tuhan marhapurusan. Asa huhamon aku kami nasa paraluan nami di Portibion. Ay hodo debata nami na tuk mangurupi hami di ngulu namion. Boy pia kana marlasi roha kana berhasil dia kasiulon na. Diingot matuhan madok mauliate tuho. Ay pasu-pasum do mabahim menjadi nasa usaha nami. Dangalani gugu manang pikiran nami sabing. Atong uha mulai tiho kami manang dinaulam moru level ni kota namio Tuhan luak namio nang bangso nami di pandemi COVID 10 siau. Uha mulai tiho kami do kerja kerasnya ke pamareta nami. Do mutusima tutu asa sudi kami marsitutu menjaga kon prokes protokoler kesehatan. Batuguhon ha porsiaon nami. Asa unang muse tubuh dalam oposi sa situasi namion. Alay sadok tuho mahami Tuhan mapurus. Ay hodo debata nami. Atok sahat di ho mahami Tuhan. Nagsudiakan ang usak kapi hami tuho mahami marhapurusan. Nang duho bangso nami pe ka panggonggomi nami parsahalay na sida. Do turiam HKBP sian hatopan saha turiam bersada-sada kapos pelayanan. Parsahalay partodia kana posomi. Tumanang pigaliling nari pe para romo hami marhubas di huriami. Urasi hami sian hadusaw nami nagudangi. Ola mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Tinuji pinasangak mahu. Amin.
Maret demahita sian nomor 720 ayat sada dohot ayat tulu aus tapasahat ma piliata. Tatang yakon mapeliata tujolo ni debata, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan, do nasa uli basa nama uli utus. Upasahatami masian na nileon mitu hami pelian nami tuho, sajalo mai gabe wap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti, asahu parhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami godang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok melihat tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak martangyang mahita di tangyang aliamanami. Aliamanami na di banua gijang. Sapi norbadia maguarmu, sairoma harajaonmu. Sesat malomo ni roham di banotongon songon na di banua gijang. Leon matu hamis dari on hanguduan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesanan. Idosa nidongan namar dosa Tuhan. Una kami tugiho tupan tujunan. Padua mahami siapa ngago. Ay horona punah harajaon. Doho tagugoon. Rodi hasang apon saliling-lilingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran ni di porbadia, madongani hita saluhutna. Amin. Horas madihita saluhuna.